L'année dernière, ẓran, ilaq ad ḥṣun lɣaci aṭas ur nwala ara acu iḍerrun réellement. Ttḍeggaren-asen kan aɣebbar s allen kra n werbaɛ, raǧan tini d taqbaylit. 488 i yemmuten akked les cadres de la révolution algérienne. Di ḍerba-agi n 64, 63, 64 akked Lḥusin. Cqerraɣ-k keččini en tant qu'animateur de radio, ini-yi-d wigad-agi ixeddmen akkagi soi-disant tasertit yettnaɣen ɣef teqbaylit, ma yella yiwwas i ten-id-udren, yak c'est les premières victimes. Lukan en 63, 64, la Kabylie tbedd akk akked Lḥusin. Wigad-agi ɣ-d-qqaren akkagi le clan de Wejda, anda-t ass-agi? Ulac. Imir-nni i ilaq ad nexdem nettoyage. Ẓriɣ amek i sen-ssawalen? Ssawalen-asen lmucewcin. Ha? Imir-nni asmi nekk baba akked Lḥusin yuli ar wedrar pour défendre la Kabylie, l'Algérie. Wigad-agi imawlan-nsen ttazzalen ttawin les appartements di Tizi Wezzu, di Lezzayer. Ass-agi i d-ini, normalement, bac i d-ini nekkini d aqbayli devant moi, ilaq ad d-iḍleb ssmaḥ. Ad d-ini pardon d'abord. Taqbaylit-agi xellṣeɣ-tt s idammen. Je l'ai payé un prix très cher. Tu peux pas être kabyle plus que moi. T'as pas le droit. T'as pas le droit d'être kabyle plus que moi. Xellṣeɣ-tt. Je l'ai payé. U mazal la tt-ttxelliṣeɣ. Yella wi ten-id-yuddren, à ton avis? Eh ben, c'est vrai, ruḥeɣ ɣer Nnahar. Ruḥeɣ ɣer Nnahar pour parler de ça. Nekk axaṭer ma bɣiɣ ad nnaɣeɣ akked uɛdaw, ad awḍeɣ s axxam. Voilà. Ruḥeɣ ɣer Nnahar, oui. Mais la qualité n lɣaci, l'émission, acu sen-d-nniɣ en plein Nahar. Faut avoir le courage. Faut être vraiment un vrai homme pour parler comme ça, di Nahar. Et mon taxi, iruḥ, la télé anti-kabyle. C'est quoi? Il y a une télé quoi, anti-kabyle? Ça n'existe pas. Telliḍ kan d argaz, zedem ar zdat, ur telliḍ ara d argaz, jbed iman-ik, c'est tout. Nekk ẓriɣ mon souhait un jour, ay d-ɛerḍen ɣer la 5 n Algérie, ad sen-d-iniɣ acu ttxemmimeɣ fell-asen. C'est bien. Quand on est courageux, quand on veut parler, mačči ad teqqimeḍ, am akken i sent-id-nniɣ plusieurs fois, ad teqqimeḍ di les tribunes, ad terǧuḍ ad k-d-fken la coupe. Wagi d akka i xeddmen. Les pseudos. Ad yili isem-is Ɛebdelqader ad yuɣal d Masinisa, isem-is Mḥend ad yuɣal d Jugurtha. Ad ireggem di lɣaci. Voilà. Tasertit n rregmat. Sɛan akk bac plus 5 di les insultes di Facebook. Asmi nexdem l'affiche, llan kra n werbaɛ sserɣen drapeau algérien. Ad tesserɣeḍ drapeau-nni? Atan drapeau ur tquddreḍ ara. Dis-moi quel pays au monde où t'as le droit de brûler le drapeau qui qqaren acemma-agi. C'est un délit. C'est un délit, logique. T'as pas le droit. Xaṭer le drapeau-nni, ulac d acu k-ixdem, wala d aceṭṭiḍ kan. Ma d argaz i telliḍ, ay tebɣiḍ ad tennaɣeḍ, mets-toi une ceinture explosive, truḥeḍ ɣer Lmuradia. Am akken ad xeddmen wiyaḍ. Ttnaɣ, ruḥ. Neɣ c'est pareil. Neɣ c'est pareil, ad tettnaɣeḍ. Nnan-ak, qqaren-ak lukan yettuɣal lxir ad yuɣal i uzger. I d-nnan wazik. Kebdet ciṭaḥ le proverbe-agi. Lukan yettuɣal lxir ad yuɣal i ubilduẓir. Xaṭer abilduẓir ad icerreg adrar, ad ixdem l'autoroute. Mi t-ifuk kan, ad d-iɛeddi dinna. Lukan ad d-iɛeddi dinna, tawla lhaz. Alors d wagi, d timsal-agi iḍerrun tura. D acu, kečč Muḥ, ḥaca wis sin, ẓriɣ keččini, ur ẓriɣ ara ayɣer gar icennayen iqbayliyen, surtout les chanteurs de la chanson engagée, i yettɣennin la chanson i teɛna tamsalt i nettɛici yal ass. Lakin berba-agi, qqaren Aɛraben kerhen Lwennas. Jamais sliɣ i Waɛrab il a remis en cause l'enlèvement de Lwennas Meɛṭub. D wigi. Nnan-ak, mačči d JA i t-yewwin, d imeddukal-is i t-yewwin, ffren-t. Ssawḍen-t même ar ccreɛ. Ssawḍen-t. Yewweḍ meskin ar ccreɛ. Yewweḍ n'importe qui, akka i teḍra dɣa nekkini. N'importe qui irgem-it deg ubrid. Ad tettkellixeḍ i Leqbayel bac ad tesɛuḍ succès, d imeddukal-ik i k-yeffren. Atan tura, bon, si on parle vraiment, on analyse bien les choses. Atan tura dduɣ di lebɣi-nsen. D ṣṣeḥ aya, ad nezmer ad d-nini d ṣṣeḥ d imeddukal-is i t-yewwin. Mais tettuḍ belli yessiweḍ-ak taqbaylit ar Marikan grâce à cet enlèvement? Di Marikan hedren-d fell-ak, tu existes en tant que Kabyle en Algérie. Tettuḍ akk tagi? Ala, d nekkini kan. Zzaɛimizm ur nesɛi ara lmeɛna. D acu neɣ taqbaylit? Zzaɛimizm. Bɣan ad uɣalen akk d ccifan. Daymen nekkini xir. Il y a des gens qui sont capables aujourd'hui de sacrifier 80% du peuple kabyle bac kan ad d-iqqim isem-is di l'histoire. Tawwurt n l'histoire iɣleq-itt Lḥusin d aneggaru. Aṭas i yessexbibeḍ iḍelli. Aṭas, lmut-agi Lɛuzin aṭas i tessukusi. Aṭas, netta yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, yemmut, iɛac d izem, yexdem ɣef tmurt, yemmut d izem. Dieu ait son âme. Mais aṭas i yewwi deg ubrid-is iḍelli. Les gens, à partir de yiḍelli, commencent ttfaqen acu-t ugerruj-agi i ɣ-iruḥen akka. Ttfaqen parce que écarté complètement. Qqaren-ak le tourisme politique i ixeddem Lḥusin Ḥmed, c'est l'étranger, à l'époque-nni. Mais atan tura d c'est l'étranger. Ayen akk i d-qqaren akk ɣef Lḥusin zik, d nitni ad t-ixeddmen tura. Kcem ar tmurt ad tennaɣeḍ. Neɣ di Facebook. Lgirra di Facebook. Lgirra di les réseaux sociaux. D'insulter atmaten. Ma yella sqerraten, je défie quiconque deg-sen ad d-yas, il va débattre avec moi dagi. Melmi k-yehwa ssawel-iyi-d, même à minuit, 1 heure du matin, je viens leur faire face. Argaz deg-sen, parce que moi je parle pas, je suis pas un intellectuel nekkini. Ya Mass Ɛmiruc, ma akken i d-teqqareḍ, tenniḍ-tent tidak qerriḥit cwiṭ, tid-nni akk qerriḥit. Ahaqel lukan Ɛmiruc deg ubrid i yetbeɛ, d abrid iqerben, abrid-agi n wagad-agi i d-teddreḍ akkagi, tqebleḍ akk les décisions qui étaient prises depuis la création de leur tendance politique-agi-na, tqebleḍ soit l'hymne national, soit le drapeau, soit tout ce qui suit derrière, la politique qui suit derrière. Ahaqel taswiɛt ad taweḍ ar wannect-agi. Aql-i ssalin ar igenni, kul bɣa ad ten-kellxeɣ. Il y a des gens qui utilisent akk les mouvements. Ad utiliser un mouvement, c'est juste pour atteindre son but. Non, moi, non. Bɣiɣ ad d-ǧǧeɣ. Xaṭer nnan-ak la vie, elle a deux portes, tesɛa l'entrée, tesɛa la sortie. Ki ẓriɣ asma ruḥeɣ ad d-ǧǧeɣ un passé propre. Ur leɛbeɣ ara s lecɣal-agi, ur leɛbeɣ ara s terwiḥin n Leqbayel. Ur ten-ttkellixeɣ ara. Zemreɣ kan lḥaǧa ad tt-xedmeɣ, ad tt-id-iniɣ proprement, ok? Bac ruḥ ad tt-ttseɣ nekkini partout am uɣerda daxel n teylut. Ala, mais xedmeɣ ɣelṭ. Non, awer d yessaweḍ Rebbi ar lecɣal-agi, non, non. Non, proprement, ok. S tdukli zeddigen, ih. Ma s lexdeɛ i Leqbayel, non. Xedmeɣ di teswiɛt-agi taneggarut, nniɣ-as, xaṭer, logiquement, ass-agi, tellement que je suis propre, je suis en contradiction. Je devrais même pas parler de ça. Parce que le dernier album-agi xedmeɣ l'année dernière, non, l'année dernière, xedmeɣ kra lecɣal dinna des bonnes conclusions. Des bonnes conclusions, belli j'arrête de calculer ce genre de situation. Nniɣ-as ma weǧbeɣ-k-id ay ulac, ihi atan ḥesbeɣ-k telliḍ. Ma ɣliɣ di lɛeb n warrac, ad ttagadeɣ asemmiḍ. Tawaffɣa deg uxxam ulac ṭṭaq, ad s-d-bnuɣ lḥiḍ. Xas akken ssneɣ-k d ulac, lameɛna ugadeɣ ad d-tiliḍ. Ulac mi yebɣa ad yili, ad d-inebbej di tlufa. Yesnulfuy-d ayen ur nelli, ccɣel-ines d isufa. Yezga yettbeddil tikli. Yezga yettbeddil tikli, ccɣel-ines d isufa. Deg ubrid-is ma neɣli, dɣa netta akken i d as-yufa. Après, ok, cfiɣ ara mliḥ. D acu kan, lqif deg wannect-agi, d awal lɛali, ur d-rɛiɣ ttgenniɣ akka kan telliḍ akka-agi, aql-i ur yettili wara akk wannect-agi fell-ak, i kum ur telliḍ ara yella-d akk wannect-agi. Nutni daɣen aql sɛan ssebba-nsen, ur nek-qqaren akken yettwalin ccɣel wigad-agi, d acu kan, kan ad d-iniɣ, entre parenthèses, Radio Kabyle, Radio Taqerwest, c'est une radio kabyle algérienne, u nekki, akken nekki kan, nekkni nettak awal, akken i t-nefka i werbaɛ-agi, i t-nefka i Ɛmiruc, akk les tendances politiques di tmurt n Lezzayer ɛeddan-d di ṛṛadyu-nneɣ. D acu kan, nekk bɣiɣ ad k-kkseɣ Ɛmiruc, yezmer lḥal ur ten-qqaren xaṭer nekkni netbeɛ-d abrid-agi, xaṭer adabu-agi, le pouvoir-agi, depuis 62, il a rien donné, il veut pas lâcher. Nniɣ-ak nekkni tamaziɣt comme langue nationale, rien à cirer parce que mi tt-nebɣa ur tt-id-fkin ara, ur nezmir ara ad nɛac deg. C'est le résultat n wayen xedmen, c'est pas vrai. C'est pas vrai. C'est le pouvoir algérien, c'est un pouvoir mafieux, criminel, d'accord ? Mais ma tḥerṣeḍ lḥiḍ yesteɛrif. Ama ddan imeẓreg iṣubb-d seg udrar, fkan-as ad d-ini di la télé nɣiɣ les Algériens. Ugaden-t, parce que iṣubb-asen-d avec 4000 soldats. I sen-d-iṣubb seg udrar. Ugaden-t ad yuɣal ar udrar. Ur zmiren ara iman-nsen d lekdeb. Ad ttɣelliten ayen xedmen nitni si 80. Acḥal les problèmes i d-yeḍran si 80 armi d ass-agi, gar-asen. Wa ireggem wa, wa iḥeqqer wa, d wagi xir n wa. Acḥal les tendances i d-yennulfan. Pourquoi, ayɣer ur d-yettixlaq ara azekka un mouvement, ay on efface le passé, ad nemsamaḥ akk, ad d-ixleq un seul mouvement pour la Kabylie. L'état d'urgence pour la Kabylie, il est actuellement dans le chaos. Uqbel ad k-fkeɣ awal taggara, ad k-fkeɣ kan useqsi aneggaru, awal ad tiniḍ i yid akk i yemar ad d-kkren akk ǧǧin i lehna, d wawal ad tiniḍ i les fans-inek i k-iḥemmlen. Ma d les fans, d acu ad s-iniɣ, ad zwireɣ si les fans, ad s-iniɣ leɛnaya-nwen, ma ur d iyi-tsemḥem ma yella kra ccḍeɣ. Ma yella kra d-nniɣ yexṣer, parce que ula d nekk d lɛebd. Yeččur wul, ɛyiɣ. Nniɣ-t-id, mazal-t-id ɛawdeɣ. Alukan mačči d nutni, ḥemmleɣ-ten am akken i yi-ḥemmlen. Ils étaient toujours derrière moi. Jamais xedmeɣ lḥaǧa, j'ai pas été soutenu. Ttmagareɣ-d lɣaci s inimaginable. Le Facebook kan ma ceɛleɣ, ayen i d-iɣlin d les messages n les fans, c'est inimaginable. Leqder ameqqran akk ayen i ten-umi tefkiɣ, parce que ur ten-xdiɛeɣ, ur zmireɣ ad ten-xedɛeɣ. Ça, c'est sûr et certain. Sna leɛnaya ur d-yessemḥen. Je compte sur vous. Je compte sur vous. Je veux beaucoup de soutien de votre part. Les Kabyles sincères et honnêtes. Ma d wigad-agi, acu as-nini? Ulac. Ulac. Mačči akk, akken qelbeɣ ad d-afeɣ acu as-nini, ulac. Ihi, anef i wulac ad yeqqim d ulac. Yeqqim d ulac. D awal ara k-iɛuz Rebbi. Nekkni, qbel ad nkemmel tadwilt-nneɣ, awal n taggara, a Mass Ɛmiruc. Tanemmirt, merci a Xalid a gma. Mi d-terziḍ ar ɣur-i. À chaque événement, tettiliḍ à mes côtés. Merci Radio Taqerbuzt. Akk l'équipe i ixeddmen Radio Taqerbuzt, sans exception. Tajmilt ay yuɣalen ass n lḥedd. C'était, attends, l'enterrement, c'était, c'est le vendredi. Le vendredi, ɛerqen-iyi wussan, je te promets. Tajmilt yerran i Dda Lḥusin. J'espère que d tin iɛeddin di lehna. Xaṭer lɣaci ttwajreḥen msakit. D agerruj i ɣ-iruḥen. Leɛqel ay atmaten. Tanemmirt, nekkni leḥbab-nneɣ, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen ɣef ttbeɛ seg imi d tura. Ad s-iniɣ i Mass Ɛmiruc tanemmirt, ad iqubel akken ilaq dagi deg uxxam-is, l'établissement-agi-ines. Nekk, ad s-iniɣ awal n taggara daɣen, ad t-iniɣ tajmilt akk, ad irḥem Rebbi, ad yewweḍ akka leɛfu Rebbi. Neǧǧa-ken di lehna, ar tufat. A yemma ɛzizen ur ttru, ma teṭṭarem tiderra.